chabwineti ukulodzedwa anthu amalodzedwa komano amene olokulodzayo olokupepetulayo sono ukamuyamba JB Jole bro atumalimba mtima JB kwamabaya. Anyway, Morton Maghaya uye mankamba apa amakana za mulunguja. Mu interview yake anafusidwa nkhani yokuza ni JB ndiye anayankha kuti JB is a trash ingati chidzinyalala amazipopa makuti okay tangoonera nekayi first. Morton funso linaso imene anthu akufunsa kwambiri ababa akunena kuti mwakamba za chigawenga kuti the only chigawenga we know is JB ni mavyete ade ndikufunseni kuti chabwino JB JB is rubbish. All right. JB is rubbish. Chifanyoti naye samapanga appeal kwa mimi kuti oh ni gangster. In what ways? Basi muona kuposita so is oh mungu jende it just crap. It just crap. Mungu sakubesa mfundo akubesa wishful thinking. Kwachana mene msangata ndizi zigoli. Unless abese agenda yonena kutachi nyamata tiyathandiza makuti chipanga zabu kuti for itsikwe so far anthu amene mkundifunsa palibe munthu amene. Yes, umandibala nkhulira nde JB anankhala chete basi ndithu amangupenya timaposti tinada guys makuti samafuna kuyankha zambiri koma anthu onosipana iyayi JB akuyenera kuyankha makuti ndi inakalowa live koma yo komacha anyway sindofana kabeza mbiri tente kali modzi pompa tizoonelera tuone kuti kulu watani kwinako nayetu JB tena zone ndi mafera alo mavete kuti anachepa mavete eyetu mavete tu mangomva mafana kulubalubwa suku nena ina izi anya uyu anaitanisa munthu wina wake amakhala ku China koko Malawi nkumampanga interview ndi zina langa linabwera pamene popo ndi munthu uyu akuti amene iyi ndi trash ine zimene zozo ndibe nazo vipi yayi koma panali comment yomwe anayika mkulu amene iyi yomwe ndifuna kupanga address ineyo sinabwera pa Facebook apabe kukuza kuti Zamapemphero ineyo sinabwera pa Facebook kukuza kuti mudzipanga chigololo mudzinama ine sinabwera pa Facebook kukuza kuti inuyo mulungu kulibe. No matter what, whether I am right or wrong, I will never turn my back on Jesus. As a viete, mulungu ineyo wandibwesa kutali. Ndipo mulungu wandipangira zinthu zambiri zabwino. Sinenga muyiwale mulungu lokunyoza olokukuza na papa kuti noyo makuti mulungu kulibe makuti mene siningapange zimenezo. Ine sopusa choncho mafana. Ine sijisiru yayi. Ngati kwa amene mabwera kubona fa kutukwa makandi kutukwa la munthu amene ndine maphuzo amene ndine vuto koma sinabwera wakuza ndikuti asilamu ndausiru akristu ndausiru mulungu kulibe. Ineyo ndine atheist makuti kuti ndoneke kuti ine ndi wanzeru na kuziwa ndipeze malax anthu aziseka za mulungu zokhazo ineyo nimazitenga serious because ine mulungu ndipangira zambiri ndiyo ndikampeza munthu eka unyoza mulungu ine mulungu kuti
akuninyozera mulungu wanga. And I don't take that lightly. Ndewe Morton Baghaya ukamakhala pa ma TikTok kandi pa ma Facebook pako pa basi ukakuta dizi tiachule takuluje ku China kuna ukajaja china toma Nigeria kumeneko uzibula pa TikTok uzibula pa Facebook kwamba unyoza mulungu. Iwezo zone ndikuzire timene yoyo ndi lose game sunga wine. Iweyo ndasingopitiza kubunyula kumeneko uzingwaonesa anthu zima zobunyulira ku China pachatu zoma mabanga munthu amene apita pa Facebook kumakaonesa anthu mmalawi ati zobunyulira makaonaka akaka basi makatenga bwino basi kubunyula basi pa basi kabwezera somene amene eneni munthu amene mavyete mazodi Maghaya mbiri wa za mulunguzi anaziyesapo. Munthu amene amanyoza mulungu kuti mumpange background yake bwino muona kuti za mulunguzo nthawi yake anaziyesapo. Morton Baghaya ankena okhala mphunzi wa BK anapita kupanga stadium kwawo makolo wawo amatenga ku church ndi ana aja kuti sono kuti mumvesese bwino Morton Baghaya ilo anali uje bade ku college bade ndi dzina lomwe amampasa munthu wake wofoyira wa usiru pa college papole ndi kutchanko amamutcha hero. Morton Baghaya had nothing ineyo ndili pa college nani fana uchuka timapita uchino mavisho kuja timakaimba basketball timamenya nawo timanjoya timachena. Morton Baghaya anaja kuti aoneke basi abwere pena kuchalavala mwano azivutisa anyamula kachapanda kawo kaujeni kakalabashi kuzibagi kuja kusaduse munthu wammenya ndi gula ena kafoira kuti ineyo sana anaisongata afani yanga kujeni kukole chindili papole amandisatira kwambiri Baghaya mandikeka manyuzi mandilembelemba manyuzi chani anali wa usiru kuti even chiki ndi mozi yomwe pa college Morton Baghaya chibwerene papole pana kuchoka sana gwire po ndi chiki ndi mozi yomwe ife machiki temagwira temachena timanjoya sikuti timapanga zovutisa kuti kumavutisa akazi kumaenda maliseche isi timapanga iveyo zawo badezo ayi apanga izo ndiye Morton Baghaya chikana amatakakhala ku China kuti amakhala kumakuza nzobunyula bwino because izizi zomwe amapanga iye ku college ife timanyenda Morton Baghaya because pa college pebe nkazi bena mamfuna well leo apita ku China uko basi 10 years yosei madzi waina kuti analanda samba kudzika pa kuti mwadziwe tu kuti avangazi faka mwabangazi zolawa pai ka Morton Baghaya sangadziwe ife tinasiya zina tikumana weko ifeyo makoleji mo timakapanga perform timakhala pa list ya my performance uchankoko uyu Baghaya zinakena le kujeni timamuti ntabaluka abwera njaba ndikuti zimuwawa ife tibwera chele menyama Air Force ta chele pa stage pa kubanga ntabaluka ujazi bwera atavala kapanti ati wagwira ujeni wagwira kwangwala jadu ati wamwika pa chingwe kwangwa ja kuma mponya muje great home kuvutisa mene mujamo anthu iwe ntabaluka tasiyesi lopanga zumbisi mbonga basi aoneke izo aoneke wala wa usiru na wachimizimizi waizwa ndiyo vani ngokuza kuti mafana ineyo simunga manivanize ndi Morton Baghaya munthu kuti even pa college anali bade zoba ino suma mumva atamadana mayo mumvose kuti mayo amadana afanya because ifena mende machinda paka mpasi iyo machiki nje zovala anali wa maluzi opanda ndindama yomwe mabeba mina makuonesa ku China aja ni mahuli ku China kuli mabrothels ku China prostitution ndi yaligo umapita ku nyumba ngati kuje njimozi nene ndibwere ku Malawi ku ndibire ba stereo nene zikajambwisa ndikugwira na mabene mahuli
Sono ni Maghaya kuti mumamvera china ntabaluka. Mabade, mahiro. Mfano kuti wa usiru zoba bala sama palibe sabela amajeza naye lali wa usiru mafana ambida mangoswaya olosuma kumona kujeni kwa uchina kwa ali kwa ngoti zwenga jona ko bangi jeni sijigoneka kuti akazanu ndi ati toneseni life nyumba muli vakalala kile kuna uyu sali nomu ya mona sali nomu tiko ye kuchinda amba pompano Baghaya pompano anisoma chika yake sama kasoma hule olipira chonchi chiki kuti imfire chonchi singa mfire iye amene alipire ndiye amene nokhantha itali saka zambiri mani akulimbana na almost 20 years akulimbana nani kula bene Baghaya ntabaluka munthu amene akunena kuti Fredegis ndi trash you nthawi imene ife tili pa ujeni pa college ipo achina Fredegis amene amamangirira kuti kuchanko ife tili pa pole achina Fredegis akabala pa pole tonse tikumangire yesu akabala pa chanko tikumangire ni machika ndiwo pa chanko nthawi imene samatidziwa mpalamazo kuti kuchanko kuja Maghaya kuti andiphika amene iti ngompika amene ndi golira wa usiru wakuononga kwambiri pa campus pano amene yeso amene akazosajeka chigulu ubera kuti chindiphike mudzafusa Baghaya sanga kuze chilungamo mudzafusa ndeve ni mafana kuti ve gangster life kuba inizompangaze ife napanga kali Zamapemphero chiche napanga kale if I don't want to be famous I say I'm already famous. Nsanambe kuyimba naliochuka kale ine chiki sina kugirira fake neno imba ine machiki ni magirira fake neno ndolo kuyimba kunayamba zokutaita koma ine ku brand I am very famous Peter huli yose I don't need kuti ine ndizibwera baba kuti ndichuke ine ndochuka kale anthu amanidziwa kwambira kale ndiye mukamatenga za kina Morton Baghaya ali machina umu angoti izwenganzo ngachoma kupanga nyenye sako akoneka sudi kuchana koso alibe sense of direction mina kuonekera zake kuti wini suno basi asibona ngati kuti basi mfake munthu ali ku Malawi ino basi iwo uli ku China then you are better off. He's not better off munthu uja akuzunzika so nene chofa ndikuze nuna kuti ini narutako yai kukaya ndukumanyako yai narutako yai kunzuzu narutako yai kukaronga narutako yai kuchitipa ndikukumanya yai koma ine ndikuchimanya chitumbuka kuchiyowoya makora chomene wakandisambizya ndi warara wakafuma kukaya kwiza ku brantaya ndi tukwana twambula mahala timizereza ite chindere Morton Baghaya gona ngati kuti akayoya chitumbuka ndi kuti akupanga china chake koma tamuze ni Morton Baghaya angole chisena sachiziwa this guy is not well rounded ndakuza nekala baba ine kumpoto sinapiteko sinapondeko koma chitumbuka ndikuchiyankhula ine nini sena kwa balomba ndikuyankhula chijiwa ife mafana ntown odina kulira ntown okuti zinthu zetu kuziziwa timamona Malawi mwasiyani munthu oli wabwera uchoko kujeni kumpoto kumabwera ntown wachoka mamizimu kumabwera ntown chifukwa ife anthu ntown ingakhale tindi my affiliations ndi anthu akumamuzi ife ndife anthu kuti we are well rounded because takhala ndi anthu ambiri chikala munthu wa ntown amutipeza kuti iyeyo ndi makolo nda kumpoto koma mkazi wina kwatira ndo chigawo chakuti chakumwa chifukwa iyeyo zachitumbuka kwambiri sizinampanga affect because makolo akeyo ingakhale iyeyo ali ma affiliations ndi kumpoto ndo chitumbuka anakulira ntown ndi anthu ambiri wakulanda alomwe wakulanda yawo wakulanda chewa
wakula na nkhonde takula ne maujeni ma Arab sisi kuja amwenye akaladi asena ayawo alomwe ne ziko lije umaliona bwino mwanga ndakuzena kuti kumpoto sinapita kupita kumwe chitumbu kende kuchimanya chomene sona ise takajura system ya hybrid ukundipulikiza iwe mwana sona ise ndiwarara iwe wakasambiza na ma PhD koma wambala mahala cha ndio mseresa ndiye Morton Baghaya anthu oti achoka kumpoto uku kungobwera state ku college ntauni mjambola ngati ndi chini mapanga zezo mabwera basi waje pa social weekend baja avala mwado olo kumapita kumose kwasikana kuja ati amanga chuche chituku kuku chocho akumaka bonyula akaza simuona azinthamangisa azikamunenera mawa azidi zolizoli basi alizere basi mafana usiru oli mabwana hapa bana basi utaonekana madola azinyoza mulo uzona kanyoze mulo ngase uzikanyoza zibembe zako iwe uliwe ndi ndani wende wanzeru kwambiri kuposa anthu osewa uyu is trash friend kisungunena trash you ukunziwa bunubune wewe uja amakuposa so college and had more influence even makandi kuspita ku get ho kuja pastage baje kuspita Morton Baghaya Jb baby had nothing to offer. We used to play basketball when kuja not we were involved these things mbili yeuja amangozoa kupanga hating ndi muzibwera bandaji na nyauyo yako omwe umonanga kuti basi basi muzi yankhula chitumbuka ndikuti no special sino special ine ndakhanda amayo amitundu anthu amitundu pindu paziko pansi pano sima Chinese who have been with a lot of people, Russians, Brazilians, South Africans, Czechoslovakians, Nicaraguans, and mimi ndakhala nawo paziko pansi ndiko ma one days ngabela kumakumakuza kuti mulungu ndo ukulibe mulungu ndo ndikupanda zero kwini ndikupanda zero andamene ndo kumamvera omakuonesa ni tema sex toys ileni zibwera hapa ndizikutenga ku ma sex toys zikakuonesa kuti toyi ndiyo bunyulira toyi mezo ndi ntchito yanji munthu wankulu ngati ne mapanga confuse tikamabona fire koma atukwana manthu opusa ngati ma president anu the reason why nimakhani kubona fire president wani koma atukwana mafani kuonesa kuti anthu amene walibe mhamvu alibe mhamvu ndipo bible yenu yanga pange kwa ine nifana wina I was built for this I was built for this mukamavate maviete was built for I didn't just come today. It's been 40 years in the making. 40 years in the making. And I'm a street gangster, say. Sunga ndipo sisi. Olokunduwa pieza. The gangster when you say. Ndio mukamona ngati basi mapanga temapodeka stand up usa uko basi muzibwera ba tumfane za JB mfane za Yesu mukafanye JB wachepa. You're not gangster enough. Thousand Morton Baghaya ayankule Eugene chisena sata thousand anyauyu wanu ayankule chisena sata ine ndikuchilonga maningi chisena ndikuchivanda chisena ndikuchibuftarara nde kumaona nda Malawi kumaswera nawo even ndifa Malawi ena okuti je muno ndifa ku Malawi kumasita kulesa mu America mu street takana street life gangster life ya mu street America yomwe mayimba mukamakhala kumati trapping chani ife yoda takhala life pene utima iwona daily tili muti sitima ngopanga zinthu ziluma ngopanga pakale munthu we live this life. Ndiye basi kungobwera basi ndika munthu naye kupusa bwera abandanya uyu anu ndi anya uyu tawo zedi kona anthu china kacha phindi chodaphunzire
instead of mangobwelesa anthu ena ake basi kumaza kukamba kumangobwelesa anthu osadziwika bwino ati ma interview. Unano lapa ndi umabwelesa anthu apa mapanga interview. Nimapanga avoid chiti chimene chocho. Ine mafuna dialogue. Ine mafuna kuti inu ndineyo tizipanga dialogue, muziona what's in my head and what's in my heart. Tiziona nayo. Osa ndingubwela ba lero ndikupanga interview kuti sibona iweyo mama, anybody can do that. Kuma tabanga ni program yomveka bwana. Tabanga ni program yobanga informa malawi. Tabanga ni program yobona fire. Musamakhala ngati kuti mavuto inosomu kwaona. Ine ndikunenda vana kuti ni matukwana koma mavuto mukuona ndinu. Mazodi ne politics ya America affects me more than politics ku Malawi. Chifukwa ine ndili kunoko. Ndiye politics kunoko ima ndipanga affect ne direct. Politics ku Malawi to ne sima ndipanga affect. Chakwera is not my president. Chakwera is not my father figure or my role model or the father of the nation. Chakwera does not help me, does not feed me. So here, Chakwera has got no power. That's why. Punoko. Chakwera libe mphamvu. So someone ngati kuti inafaka ndikupyeza Malawi basi leso ine kuno kusumunga ndopyeza. Osanafaka ndudala nafaka ndiku America kunoko ni malo wena. Kunoko ni malo wena. Kunoko ndi matukana kumene. Kunoko ndi mabona fire kumene. Ndeno abagaya tazibanga nizanu za kuchinchongo za kuchina ko muzija achulo yano muzija chinatoma Nigeria kumeneko muzaonesa Malawi mukumabonyula zobonyulira muzaonesa Malawi mahule nkumanena kuti ino ndi mukupanga chinake cha nzeru ino na nzeru kuntukana tokwana Fred oti trash kuntukana kamulepo mndi Fred amene kuntukana ndo kumuzi kwawo kumuloa kukunena akamulepo nda MP akuti akufight ntakuti koma kuti trash kunyoza munthu opanda chifukwa kunchitira nsanje wakumuzi kwawo anamwambira so kale Fred kiswa anamwambira so kale kwambira so titizo kuchango ndikumbukira munthu amaguda to ndi anthu omwe wa kumuzi kwawo munthu omwe wa muzimono momu makasa nambane heda so pati ndizimenezi inelo kwambile mfano ngukuza kuti mukaza mwana munthu akukuza kuti za mulunguzi za usiru musiye amene wewe ndikuti chikristu chinambulaka ana yesapo chikristu chicha koma chikristu chicha chinamukanika ndiye munthu chinthu chikankanika amafuna kuti aliyesesa ananiso chiakanike chifukwa iye machimo anankomera iye chikristu chinamulephera iye afuna kubunyula maolepo uchimo tu makoma nde instead of kubakira mulungu ine ndibakira kubunyulako ndi mbona fire mulungu fake neyo mulungu amakaniza za chigololozi mahulewa mulungu akaniza koma ineyo ngati Morton Baghaya ndifuna zimanga mahulewa ndiye ndizikashano mulungu sono ineyo tu ndimakuza napo guys muzipemphera guys kumaona zino mpanga guys makhabulo ndi anthu guys muzona zino muchita guys kumaziona bwino sinamena konzana apa patuli kanyengene mahule maona mahule awa unando napo ndikupanga na live ndili ndakasi unando napo ndikupanga ni nkaji muzikapanga zesembwere unando napo ndikumakuza ndikuti tiyeni mudzikaba uko tiyeni muzipanga izi katangale muzitere muzinama muziphana koma no wachiwana ndine amene ndikukuza kuti muzipemphera amene ndikukuza kuti ngumaopa mulengi ndi wachiwanda ndine koma anthu amene akupha anthu wano so maza imfa chili maijalo imaoneka simple ineso IDM ineso I don't want to join ndali at all ndipo ine kumalawi kuzakhala ulo president ulo uzayimira MP sindimafuna ulo pang'ono because mindset ya anthu ambiri ndiona kuti they cannot make a change unless they join the government
they can only make a change unless they become president. No. You may see, mind, in a pandemic, I can make a change without even being in government. So why should I be in government to make a change? I don't need to be a president for me to bring change in Malawi. Never voted the mineral. And then the politician, when they voted a guy, and then they would tell this. Yeah. Mundofuna kuthenza mangwamba uthandisa. Bas, ndimenali. Ndene, I'm not like Morton Baghaya, somebody who's eyeing funa ukhala president. You know, president is not ufuna. Wa mulani mundivase mwa by force ndukana. Ndukana. What's up, buddy? Yeah, you did? Yep. That's what's up. I'm over here on live Facebook. Oh, nice. Yeah, I kinda have like a little following or something. Okay. Yeah, low key, lightweight. Yeah. Eyeyo nde kumuona soni mafana ake osati kuti basi kungotenga china chili chose ichi anali ku China ndiwa PhD inosunaona kumala kuja kwasaza zandizophunzira zopusa zopanda nzeru zima PhD kuno koma chimwe chopanda nzeru. You can't buy common sense ku school. You can't learn common sense ku school. Ndi nzeru zote munthu umabada nazo pala nthena amangona ngati kupanga memorize chomwe munthu wina kwa muuza ndi kuti ndi nzeru sikupanga memorize ku school sikumakuphunzitsa nzeru ku school kumakuphunzitsa memory pa zinthu zomwe takuuzazi iwewe ukumbukirapo zingati basi tu ndio kali wendo munthu ongo tunga omangopanga memorize zinthu ndizi kumapeza kuti mukhama nambani because ungopanga memorize umangotunga khala pansi. What is science? Science is a this to a that. Ongoloweza koma nzeru za umuntu ulibe. Ndi munthu I say you can have a PhD and still be a fool, a stupid person. Why? Because zinthu zingati zinezi ku school suppressed. School umata kujosa umbuli kumaso kujosa uchitsiru. Ndio kazaoja mnene chopusa chobwera apa chomakuza nizoipa za Mulungu amene alibe phindu. Munthu wanzeru zini amakuza ni. Akuluakulu tidzopa Mulungu. Akuluakulu tidzipembera. Akuluakulu tidzizama hulehuleze ayi. Zisembwereze ayi. Akuluakulu muzikonda akazana kunyumba. Akuluakulu tintilimbikireni apa. Akuluakulu izisi ayi danger. So no ife ababa tukuphwanya singa za Satani. Ndi mafanaji sizimawaza ya. Koma iwala kuti pano patapanga quantum leap. Tili munyengo ya nyuwani. Anthu osewa maona ma politicians ayiwala kuti nyengo ndi zinthu zasintha. Mulungu apanga shift tili munyengo ya nyuwani. Mulungu akupereka mphamvu kwa ana ake. Anthu oyipa mphamvu zamba kuchosedwa m'manja mwawo ndipo alangika. So ipo sima wapanga. Leo ayimsibiwa mangwayangana. Iwe sabuzo nyengo za nyengo za sintha. Maiso pano pasiye mwa uja odunga mani namize ujaso panopa malana anasekuka mmaso ani chitungama kuchidziwa bwino kamupondereza kamunena izi ndizi alesa kuita kudziwa kuti chitungamo ndichi basi nde ino anthu opusa okuti muli nganga ndi uchimo nganga ndi uchimo foka uchimo jokukomerani foka salana anakunamizani kuti opanda uchimo jasumunga njoye opanda kumwamowa simunga njoye opanda kunyenga simunga njoye ndiye chikristu chi sichabwino because ndiboza mani mwa Mulungu muli kunjoya mani mwa Yesu ndiye muli kunjoya iweyo ngati munthu sundziwa Mulungu suna njoye ngati ino simandziwa Mulungu suna njoye ndamina manjoya ndamina ini Mulungu muntima chifukwa Mulungu amakupasa mtendere kuti muziko abasungu kupasi mtendere oposa nzeru za anthu pomwe anthu akulira iwo makhala ndi chisangalalo chifukwa mtendere wako ndio chokwambo leo samalola tantopusa tantopanda nzeru tizikuuza kuti ndili ma PhD ine ndili majani ndi muniveni ni Mulungu kulibe amene yoyo ndopusa as inviete fear God as inviete worship God as inviete udzikonda Mulungu ni mtima wako wonse ni nzeru zako zonse ni mphamvu zako zonse.